والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Ad nɛawed ad nuɣal tikkelt tayeḍnin, s wacu, s les astuces. L'astuce tamezwarut i win yesɛan lkuca-yagi, lkuca ɛla kulli ḥal, mačči d tigad-agi n tura. Cuisine équipée, aha, d tigad-agi. Ma ifa tebɣiḍ ad tt-tceɛleḍ, tebluki, tugi ad tecɛel. Ad s-tgeḍ akka, yettusma, tugi ad tdewwer, amek ad s-txedmeḍ? Ad tt-id-nekkes akka. Bismillah. Ad tt-id-nekkes akka tura. Acu ad s-nexdem? Ad s-nexdem ciṭaḥ n Flytox. Ad s-nerr Flytox, ad t-nesmir s zdaxel-agi, Flytox ama s zdaxel. Ad nɛawed ad tt-nerr s amkan-is, ad tishil i welday. Atta l'astuce tamezwarut. Ad nerwi tiɣrifin di lḥila ixedmen akka, tuli akka d asawen. Akken axir, yella littseɛ, d ṣṣeḥ. Ma kent-id-ihwaren, amek ad sent-txedmemt? Atta tqarɛet. Ddmemt-d taqarɛet i kent-ihwan, ayen akken ad d-ihwaren, smiremt-tt ar daki, rremt-tt s afrijidir. Ṣṣbeḥ ma d-tekkremt, ldimt-as akka qbel aqmuc, bac akken ad d-iffeɣ nnefs-nni. Ldimt-as akka aqmuc ad d-iffeɣ nnefs, mbeɛd ɛiwdemt rremt-tt akka. Arwimt-tt akka, smiremt-d asiflu, smiremt ar daxel n tmeqlit neɣ ar daxel ufaraḥ n wuzzal, neɣ n feḍreq, akken i kent-ihwa. Ad d-ffɣent teɣrifin teɛdel, tagi d l'astuce tis snat. Tis tlata, ma tesɛamt tafaraḥt-agi, tceɛlemt ama d tagi ama d tin n tfeḍreq. Ma tesɛamt akka tafaraḥt, ad tceɛlemt afurnu aberkan, ad tessewwemt tamtunt neɣ ad tessewwemt aɣrum. Nekkni neqqar tamtunt, wa neqqar tameḍlurt. Amek ad txedmemt? Tceɛlemt lǧiha-agi ufurnu, le côté gauche, le côté droit. Ok, le côté gauche, ok, le côté droit. D'accord, je rectifie. Ur tceɛlemt ara talemmast, axaṭer ma tceɛlemt talemmast, ma tḥekmemt-as ur d-yettewwa ara, ma tserrḥemt-as généralement, kent-is tlawin ɛerqen-aɣ-d di tlemmast, ama d aɣrum ama d tamtunt. Ceɛlemt lǧiha n yeffus akked lǧiha n zelmeḍ, anfemt-as ama teḥma tfaraḥt, ceɛlemt-as à moitié, ur tt-tjihidemt, ur tt-tneqqemt mliḥ mliḥ tmes-nni, xaṭi. À moitié, ǧǧemt-tt ama teḥma tfaraḥt-nni, ad d-teffeɣ wayen akken ad tessewwemt akken tameḍlurt-nni, ad d-teffeɣ d lɛali-tt aṭas aṭas, ad d-teww akk ɣef yiwen n wudem. Tesɛumt tafaraḥt akka n feḍreq, tin i txedment tlawin, mačči d tigi akka yettnuzun akka tmacinin. Amek ad s-txedmemt? Ma ifat akka la première fois, ad teṭṭfemt tacewwawt, ad tt-id-tesrexsemt di ciṭaḥ n zzit. Ad tt-tgemt akka di zzit uzemmur, ad tt-id-tawimt akka. Ad s-txedmemt akk akka s tcewwawt-nni, mbeɛd ad s-tanfemt ama d ardeqqal. Ad s-xedmeɣ akka, ata. Mi d-ddmeɣ lḥila akka tesɛa zzit, ad geɣ akka, après ad s-xedmeɣ akka. Meɛna ur ssewwayemt ara temtem deg-s, ilaq ad s-tanfemt. Ma tgamt-tt ṣṣbeḥ ar tameddit, ma tgamt-tt tameddit ar azekka ṣṣbeḥ. Ama teswa akk zzit-nni, d imiren ara tceɛlemt i ufaraḥ. Ma yella tceɛlemt-as imiren i ufaraḥ, ad ikker uradux. Atah, l'astuce tis snat daɣen, i tzemremt ad s-terremt aman akked lmelḥ. Ad teṭṭfemt lmelḥ, lqis n teflwt n wučči, ad d-tgemt lqis n lkas n waman, lkas-nni la moutarde n waman, akken nesɛa akk di tmurt-nneɣ, mi terwimt lmelḥ-nni yefsi irkul, ad yugar ciṭaḥ ɛla kulli ḥal lqani, ad tawimt-tt akka, atah, ad s-txedmemt akka s waman akked lmelḥ-nni, ma yugar ciṭaḥ n lmelḥ-nni, tḍeggremt-tt-id akk akka, tinna tzemreḍ ad tceɛleḍ imiren i tfaraḥt ad tessewweḍ deg-s tamtunt. Mačči d aproblème, ma d tin n zzit ilaq ad tɛeṭṭel. Ilaq ama teswa. Ma d lmelḥ-nni akked waman, ad s-tesɛeddimt akk akka, d lḥaǧa lɛali, tagi d les astuces d lɛali-tent aṭas, mačči ciṭaḥ. Akin lmelḥ akked winat akked tcewwawt-agi, d tamɣart-iw i tt-id-yennan ad tt-yerḥem Ṛebbi, ufiɣ ar ɣur-s telha. Ur tessenṭaḍ ara temtunt ma ifa txedmeḍ wagi. Astuce tayeḍnin d acu-tt, ma tkesbemt akka tiyuzaḍ, nitni tesɛunt taẓeɛkukt d asawen. Amek ad sent-txedmemt? Ad sent-tgezmemt taẓeɛkukt-agi bac ad qewwint. Sinon, ur ttqewwint ara, ad ttawint kan taẓeɛkukt-agi d asawen, ad tamemt akka tura gezmeɣ-as. Ad uɣalent ccɣel tebrikin, ad qewwint, ad lhunt, ad sɛunt une belle taille, on peut dire ça. Ad d-sedduɣ yiwen umédicament di les astuces-agi. Au lieu ad xedmeɣ la vidéo weḥd-s, ça sert à rien, ad t-id-rnuɣ. Wagi d acu neqqar-as awermi. Awermi-agi déjà ad kkseɣ-t-id si tebḥirt, rriḥa-yas ad tqebber. Lmuhim, acu yesɛa d lḥaǧa lɛali, wagi ad teddzeḍ, ur tessewwayeḍ ara, ad teddzeḍ, ad s-ternuḍ ciṭaḥ n waman, ad tesweḍ nnefs n teflwt n lqahwa i weḥda ya tuṭaḥ. Ad tminuḍeḍ irkulli, ad tcaddeḍ irkulli, xaṭer ad yettwarnaniḍ, ur d-yettessaru iqbel ara, ad s-tmuddeḍ nnefs n teflwt n lqahwa. Wagi icumi yelha, yelha i laqya, yelha i weḥda ur nettett ara, ur nesɛi ara l'appétit, xir n ddwawi n ṭṭbib. Wagi c'est bio, en un, c'est bio, en deux, le résultat, il est immédiat. Aḥday, ad s-tekkes laqya-nni, acu ad s-ternuḍ? Ad s-ternuḍ taquddart n waman-agi n liquide-nni di tanzart, di tfert n wanzar. Yiwet kan, yerna s yiwen n lkuṭi kan. Mačči ad tgeḍ i tanzart, i lǧiha-agi droite, ad tuɣaleḍ lǧiha gauche. Ad s-tgeḍ kan taquddart, ad d-tɛemreḍ akka s leqṭen, xaṭer s uḍad ur d-yetteddu ara. Ad tgeḍ akka s leqṭen, ad d-icreb liquide-nni, ad s-tgeḍ taquddart, ar sin ar daxel tanzart-is, d lɛali, ad d-iɛḍes, ad iruḥ akk lebla, ncallah. Amek ara s-txedmeḍ? Ad tmuddeḍ tiwwas kan i weḥdayen, ur tettɛawaḍ ara azekka neɣ s azekka-yin, axaṭer ad s-tekkes laqya-nni. Wagi yetɛedda yerra ad s-tmuddeḍ à jeun. Mačči ama yečča terwa tɛebbuḍt-is, axaṭer ma yella yečča yerwa, ad d-tegleb akk tɛebbuḍt-is. Mi s-tmuddemt-tt akka, ǧǧemt-tt un bon moment, xas ad d-yerr, maɛlic, ciṭ ciṭ ad iqqim di tɛebbuḍt-is, muddemt-as-tt kan yiwwas. Ma yella mazal ur yeḥli ara, dans 3, 4 jours, ad s-tɛawdemt daɣina. Sinon, normalement, si tecki tamezwarut kan ad s-terremt ddwa-yagi, vraiment, d lɛali-t aṭas, mačči ciṭ. S uwermi-yagi, ad kent-iniɣ ǧǧiɣ-akent lehna d talwit, ar ticki mi ɣ-ruḥen, ncallah.